all good. Þetta er ekki fögur fyrirheit. Svona gerum við þetta ekki á þjóðatíð í Eyjum. Við skulum hafa það hugfast. Þið sem hafi samvisku, þið farið tilbaka. Það eru 20 sekúndur eftir. Tíu, níu. Er allir farnir? Þrír, tveir, einn og byrja. Ekki nógu gott. Nei. Feil. Feil. Þú vildi fá það. Mom, we know what you want. Yeah. Feels nice to have something down there. I'm not going to do it. Yes, you are. Just do it. Just get it over with, and enjoy it. Oh, everyone did, of course, yeah, everyone yeah, yeah. did. Now the party is starting. Yeah. Do it in the face! Oh shit, no, she's going to die. Here we go, here we go. Hey! Hey! At the 8! Yeah. Akkurat núna, já. Hvað það? Hann með kjöta og Jói. Hey, Er eitthvað er inn í tjaldinu? Nei. Ha ha ha.